Finally, these people don drag Davido name enter inside their marriage palava. My correct people, how una dey? Una welcome back once again to this ogbonge channel. If you are watching me for the first time, please kindly click on the subscription button and also the notification icon to support your girl. To my oldies, my returning subscribers, thank you so much for supporting your girls, for coming back once again to support your girl. God bless you richly. Okay, for today tori o, una remember the latest one wey be say dey on ground, wey be concerning the Adelekes. One of their wife come outside recently, come talk say she no dey do again o. She said, "I'm not doing again o." Say for the marriage, dem dey give am gbas gbos. The lady na she na Rambo's wife, Davido's cousin wife. Na im be the lady wey be say come outside recently come talk say she no dey do again for her marriage unto say she don collect enough gbas gbos and the man no dey give her money. Say wetin be say dem dey claim outside say dem be the Adelekes, say no be wetin dem be. Na if you come closer to them, na you go really know say these people, they are not really what they are showing people that they are. Okay, oh, this lady wey her name be Cult Adeleke. Also, after posting the thing, after coming out for the social media to come tell the general public wetin she dey pass through for her marriage, another post wey be say we see for her page come connect to Davido. Na im people come dey ask say how this thing take connect to Davido? Why bringing in Davido? For the post wey be say Cult, yes, put up, it's like somebody, she was chatting with somebody. Na im dem dey talk say, ah, this family o, they are sorry for all the women wey be say dey in the life of their men. As in all the women wey be say they are married to that family. Say dem dey pity them because almost all of them, dem dey collect, dem dey collect, e no be small. Dem come even mention Davido name put there. Say one of their sisters, say e dey carry girls, una dey understand, say e dey carry babes dey come for Davido also. My correct people, this one no sweet the internet people o. Na dem dey talk say wetin happen if your marriage dey get as e dey be, face am, no come dey put other people own join inside the matter. We all know say Davido wey be say this babe dem dey call now, wey be say im name don enter inside there, we know say he just got married. Yes, we know say after all the series of baby mama wey be say dey inside im life, im just marry Chioma, and we know how it has been going. Yes, the online in-laws, they know how e dey go, wey be say other baby mamas mind no sweet concerning him choosing Chioma. So for this lady now to come dey put Davido name, say dem dey carry babes also dey give Davido, how she wan make Chioma feel? Yes, how does she want Chioma to feel? Well, na she sabi o. She gat to face her own and stop dragging people inside her issue. And moreover, no marriage wey be say no dey get katakata. Every marriage get im own thing wey be say im dey face. And if your marriage dey face anything wey be say no good, na for you and your husband to come together, because na love una see for una sef wey make una marry each other. So if marriage, teeth and tongue dey get issue inside mouth, not to talk of two people wey be say come from two different backgrounds. Yes, if anything dey happen for the marriage wey be say the marriage no come balance again the way be say e suppose to balance, na wetin be say the man and the woman need to come together and discuss and find solution how dem go take solve everything, make everything go back as e take be before from the beginning. Not to carry the marriage come outside for social media. Una know say different people na im full this our social media page. Different people na im dey, and their level of understanding dey different. The way be say this one take reason matter, e go different from the one wey be say B go take reason the same matter, and they go just dey put up different comment, dey put up different suggestion. I no support make man dey give woman gbas gbos inside marriage. No, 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 e no good at all for a man to dey give im woman gbas gbos inside the marriage, because nothing wey be say this lady no put up say dey happen to her for the marriage. But still yet, these two parties, they can still come together and resolve the matter between them amicably rather than bringing it up on the social media. My correct correct people, this guy wey be the husband, Shina Rambo, also don come outside o, through his lawyer. He don come outside, come talk him own side of the story. According to Shina Rambo, according to him, he talk say all wetin this babe, this cult wey be im wife, all what she came out to talk about am, say no one be true o, say e no dey do something like that, say e no dey give the lady gbas gbos for inside house. So say this lady just dey pack all these things, dey talk about am, say no one im dey do, say him be a respectable person, him be a peace loving man in the society, and im dey respect woman. So all wetin im wife come outside, all wetin cult wey be im wife come outside come put up for social media concerning him, his sister and other members of the Adelekes family, say e no be true at all at all. Okay o, my correct people, we don hear from these two people. So na dem, see, this one dey talk say she dey collect gbas gbos, the other one dey talk say na lie, say e no dey give her gbas gbos. Matter wey be say dem suppose to settle inside husband and wife, these people don do am a social media thing wey be say people wey be say never even marry come dey chukutalize their mouth inside this same matter wey no suppose to be so at all at all. When una dey sweet, nobody una tell. Now una don carry una matter come outside, make people come dey settle for una. I just hope say una go know say this thing no be social media thing, na wetin both of you people should settle privately. Okay o, my gistilicious people, my correct gang gang gang, una don see how the matter dey go o. Na here I go end this video. We go see for my next video. Na still una girl Gist Palace dey talk. Thanks for watching. Bye.